Постарының палғалызы кӧзідіг пӱӱл алтынҷы хати иртче. Мында прай 17 чайаачының 70 азыра тоғызы сығарылған. Сырнаң на тимнелген 30 азыра хоос саналча. Оларның хости графика оңдайынаң чайалған хоостар, скульптуралар паза ағастаң кирткен паннолар парлар. Иди Василий Чертыков мында ікінҷі чылы аралас парир. Мында кӱрес ағылған, тарелка адапчалар аны. Ну, панно, тарелка. Піс иди адапчабыс. И ниме, пістің тоже тарелка адапчабыс. Панно же, хан Перенек, пістің, ну, тігі чылларның пістің алып полғаны. Историядаң пасха чайаачы устар Хакасияның сілиине хайығ салчалар. Пістің чир-чайаан анзына чахсы хабасча. Уламох пӱӱлгі кӧзідіг чыл пазына чарылчатханда, чон хайиина иң кӱстіг тоғыстар ла талалғаннар. Оларның аразында Надежда Кобыльцованы адирға кирек. Пу чайаачы усты кӧзідіглерге удаа хығырчалар. Пу орын уже хайди-да, ниме, хыстың ыстығы ба. А пістің тоғыстарыбыс, ниме, пісте чох, пу наа хоосчылар мыны толдырчалар пу, ниме, орынны. Аннаңар даа, а піди чоохтаза, мында, ниме, тоозаза нимес. Пу ох сылтағынаң кӧзідігні алғыдар сурығ турча. Паза мында араласчатхан устарны амды Россияның хоосчылар пірігізіне алар тоғыс апарылча. Иди пылтырғы кӧзідігнің салтарынҷа скульптуранаң айғасчатхан устарны Николай Маркачаковнаң Андрей Сунчугашевті пірігіске алар пічіктер ызыл парғаннар. Мында хайығ тиктең не нимес, республика синіндегі улуғ кӧзідіглерге халғанҷы чылларда пыс парған на устар сығарылчалар. Аның хости чайаачыларны табар паза оларны ӱгредер тоғыстар апарылчалар.